APHLC asong pen masreli kapadopon nijangkar benglong lakha pho rongkhang constituency arlo borthol IT along APHLC atom pen masreli pamanpon bangsajai mek 20 ST botalang so LSC pensi organize mate ajai mek dengpon bangsajai mek along APHLC maipu JI Kathar lakhain koi ST LSC akhai Bikram Hansi lapen kabre kaprek APHLC age theke dingatum chatong don bangso jai meg jasamet pet ke bipon mate ke padopon nangkok athe ke karbiang long arat akar I hemprek keche aso atum aphat council waterless ingthan nangji lapen keche ke be aso atum aphan land patta ingthan nangji pu aphan si bipon tanglo bangso jai meg APHLC asong atum pen karbiang long nijang karbiang long along lapen di mahasau along tin a constituency mate ahawar along ta masreli pamanpon lase niphai ingkoi rapho arnike rongkhang ahawar arlo along si pamanpon lo bangso jai mek kecheng ahot raikom saikhi atum untik kham khe donlang bonslame APHLC asong atum kangtang kring ajok raikom saikhi atum arideng penta tet pondak si masreli padopon longlo sedarai kom sai khia tum abang armung chejeng aphi dunbom amat si APHLC asong atum aphan aning kedok arar atum aphan bang phli aphan ingnang don cheklo napen jaimek kijot aporsit tame aghai Bikram Hanse lapen JI Kathar atum aphan kenep kangnang dunji aphan borilo setame un edet ajok kaprek arat aphan si bang kethom aphan ingnang pon thunang koklo kadukawe pen bang thoksi atum aphan nep ingnang pon kenep kangnang tum non amat dongkam mukam outpost along si do dongkam mukam pen Humson Bay report Kabe Daily News